babuyile ecaweni lecawa siyenzele wena kuba khanguye ecaweni ngoyena umuntu esiyenzele yena lecawa icawa yabantu abangacawiyo yaqala ke namhlanje icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje Nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho ukhona nasemotweni yakho ukhona nasegadini ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe ukhona kula pipe uThixo mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo sithabatha ithuba ke siyibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke nesibukeleni kuzo siyibulise kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enisimameleni kuzo siyalamkela abazalwane kwicawa yabantu abangacawiyo yanamhlanje igama lam ke ndinguSihle Bonani ndiyamdedwa ndiyamandla Mkhonzi bawo hamba ndibulisa abantu manje tata yawuba ngathi asenzanga nto kuyezi iqholo kwesisanqwe sivakalayo okanye sisibonayo apha kwi-social media nathi ke masitsho manje ukubana justice for umntana omncinci uCweke la ndoda ke ingabe yenze isenzo kuCweke kodwa ayonzakalisanga yena kuphela yenzakalise isizwe yenzakalise umzali yenzakalise uba uCweke unazo i-siblings yenzakalise i-siblings yenzakalise ne-community yaseMatatiyela so ke la ndoda noba mhlambi ingafumana iminyaka lokuyifumana uba ifumene inetyala okanye kwenzekile ke ijustice idlala umthetho wayo kodwa inxeba elothi lihlale esizweni elothi lihlale emntaneni omncinci ebazalini soze liphinde licinge ndicinga ke ngoku mhlambi xana kufike iminyaka apho khona azothi adibane nabafana okanye nakwekwane ithile eyocela uthando uyokubona indoda njengenja ngoba eyona experience ayaziyo indoda eyinja kuye njalo bawo ke so ndifuna ukutsho ndithi nathi ke sizokuthi okanye sincedisa abo batshoyo ukuthi ubulungisa mabenzeke eMzantsi Afrika bungakhethi ukubana undawoni okanye ungubani unebala elinjani na ngoba ivame ukuthi amadoda abazizinja ibe ngabantu abamnyama kodwa xa ingumuntu omhlophe uva ke kungena ke nezinye ke indibaniselana zento zithi zithethelela abantu bazo kodwa ke kuba urhulumente siyacela ukuthi akhawuleze ke adlale indima yakhe ngenxa nje yesizwe esi sidlwengulwe ile ndoda bawe igama ukho nto ufuna ukuyithetha bavunga bawa hayi ukuthi nathi masizeke emzekweni sithi ubulungisa mabenzeke sicele futhi norhulumente athathe i-resources zakhe azifake ngakumbi kule icase ngoba bawo yona nto endiye ndiyiqaphele mna kukuba nabantwana abafunda naye bachaphazeleke kwelokuba okokuqala abakhuselekanga esikolweni kodwa ke kuphinde kuchaphazeleke neyokuba mhlawumbi isikolo njengoba u-MEC besithi yasivala bakunovala isikolo zii-families ezingaphi ezawuvalela isikolo ngenxa yesenzo somuntu omnye esichaphazela abantu abaninzi ngoku loo nto ibangela kube ii-families ezininzi ezi-affected ngenxa yokuba siyayiqonda mos into yoba yi-private school leya kodwa
imali esezisetyenzisiwe kumakhaya ohlukileyo sezininzi kuba kunothiwa isikolo siyavalwa ngenxa yendoda ecingileyo yona into yokuba ingaphaya amandla ayo akekho umntu onoyitatsha. Loo nto ibangela kuafektheke isonka sabantu, kuafektheke ii-livelihoods zabantu, kuzawuafektheka mhlawumbi nabantwana ngoku xa besiya esikolweni. Asiyazi into yokuba bazawukwazi ukufunda emveni kokuba zivuliwe izikolo, bazawufunda njani okanye bazawuba affected njani. Ngoko loo nto ichaphazela abantu abaninzi. Yile nto ke sicela ke urhulumente into yokuba ii-resources zakhe mhlawumbi noba udla ngokuthi ziyashota makazifake apha, ngoba ingathi seledishana nabantu abanamandla. And abantu abanamandla ke sesibonile into yokuba abantu bayakwazi ukuphunyuka bawo ngenxa ye-technicality. Uba kufakwe abantu abathile, i-technicality ibakhupha abantu. Ngoko ke urhulumente siyamcela ke babo into yokuba makenze okufanelekileyo. Bawo ke bendingekabulisi Ayabulisa ke ngokuba mandibulise ke koomama, ootata, oobhuti nakoosisi nabontangandini ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi nawuhlala nathi de kufikelela xesha lethu lokuphuma ke kwicawa yabantu abangacawiyo. Bawo masibulele bawo. Nikhawuleze ke ndiyathemba into yokuba abantu nibachazele into yokuba sesiqalile ke ngoku. Iba yinto yokuba ukuchazela abantu bawo ibonakalisa into yokuba le nto umntu ayibukeleyo ikhathalele. Masibulele ke kubantu abasikhathaleleyo uba mandibechazela abantu into yokuba siqalile ngokuba masibule inkonzo yethu namhlanje umthandazo. Sithandaze ke. Yise wenkosi yethu nguYesu Kristu, Thixo wethu, Thixo onamandla amakhulu, Thixo wamandulo, Thixo wabazali bethu, Thixo weziqu zethu, Thixo wamakhaya ethu, Thixo wefemeli kaCwecwe. Siza ke Thixo wethu ebusweni bakho, siza Thixo wethu olungileyo phambi kwethrone yakho, siza Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla wonke phambi kwengcwele yengcwele yakho, Thixo wethu olungileyo, Thixo olungileyo. Siza Thixo onamandla amakhulu, siza Thixo olungileyo nenhliziyo ezililayo, inhliziyo ezigqobhokileyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla wonke. Siza Thixo wethu olungileyo, Thixo ozizinto zonke, sizokucela uncedo kuwe, Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo, siphakamisa Thixo wethu olungileyo umkhonzi wakho, Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo, siphakamisa ikhaya lakhe, Thixo wethu onamandla wonke, Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo, siphakamisa nabo Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu bangenawo amandla, Thixo wethu olungileyo wokuthetha, Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo naba Thixo wethu olungileyo bancinele ezikoneni, Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo naba Thixo wethu olungileyo athi Thixo namandla amakhulu andinokwazi ukumxelela umama, Thixo wethu olungileyo andinokwazi umxelela Thixo wethu ubhuti, Thixo wethu namandla amakhulu, kuba Thixo namandla amakhulu esoyika ungakholelwa, Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo ngalomzuzu, Thixo namandla amakhulu nekhaya Thixo wethu olungileyo likaCwecwe, Thixo wethu onamandla wonke. Sisithi Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu hlala kunye nabo, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu ozizinto zonke. Kakade wena Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu uthi yonke imithwalo yethu Thixo olungileyo masiyizise kuwe ngoba usikhathalele wena, Thixo wethu olungileyo. Vela ke wena ke njengoThixo okhathalayo, Thixo wethu olungileyo. Vela wena Thixo wethu olungileyo njengoThixo ozibazela indlebe imithandazo yethu, Thixo wethu olungileyo. Vela wena ke Thixo wethu olungileyo njengoThixo ophendulayo, Thixo wethu olungileyo.
vela wena Thixo wethu olungileyo njengoThixo sithobayo isandla sakho Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakholo siza ke Thixo wethu olungileyo phakathi kwele nkonzo Thixo wethu olungileyo sithandazela Thixo wethu olungileyo abantwana bakho Thixo wethu olungileyo Thixo wethu ozizinto zonke abaswele imisebenzi Thixo wethu olungileyo sithandazela Thixo wethu Thixo namandla amakhulu abantwana bakho Thixo wethu olungileyo abaswele imisebenzi Thixo wethu olungileyo nabaswele izikolo Thixo wethu olungileyo sithandazela ke Thixo wethu olungileyo nohulumende wethu Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu kwizinto zonke Thixo wethu olungileyo Thixo wethu olungileyo amane Thixo wethu olungileyo aziplane Thixo namandla amakhulu yenza Thixo wethu olungileyo uthi zonke izinto Thixo wethu olungileyo aziplanile zibonakale ziphumelela Thixo wethu olungileyo Thixo wethu olungileyo siza phambi kobuso bakho ke Thixo olungileyo sichukumisa umqukumbelo wakho Thixo wethu namandla amakhulu xa sikule nkonzo Thixo wethu olungileyo elende Thixo wethu uhlala nathi usilondoloze usigcine Thixo wethu olungileyo umane Thixo wethu olungileyo xa usinqwanqwada Thixo wethu olungileyo endleleni umane Thixo wethu olungileyo usikhombisa indlela umane Thixo wethu olungileyo xa silahleka endleleni usibuyisele endleleni Thixo wethu olungileyo ngamanye amathuba kuzaba mnyama endleleni Thixo wethu olungileyo kodwa sicela wena ube kukhanya kuthi kwenzela ukuthi Thixo olungileyo siyihambe le ndlela Thixo wethu olungileyo Thixo olungileyo singadinwa Thixo namandla amakhulu singatyhafi Thixo wethu olungileyo sikunika udumo ke olungileyo sikunika imbeko ngoba zonke ezo zinto zikufanele ngoKristu Nkosi yethu amen Amen. Bawo wethu osezulwini mani
Bawo ke masibulele ngokuba inkonzo usivulele. Kumuntu ke osandula ukusijoyina siyakwamkela ufika xa sisandela ke ukuyivula inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Sikwinkonzo ke sisaqhuba nenkonzo ezizelenge sizeka mzekweni ke nathi sizibonile imatch ziqhubeka apha evekini. Nathi ke sizawumane sisithi apha phakathi simane sifaka u-hashtag sithi justice for ucwecwe. Kubantu bonke ke abangekanikeli bazamane sicela abantu banikele. Ukuba kamcofi ke usubscribe sicela ucofe usubscribe. Uba ungumntu ke okholwayo le nkqubo ucofe ulike. Ukuba ke ungumntu wale nkqubo ungumntu oqhele ukuba lapha wena owakho umsebenzi kukuba owakho umnikelo ucofe ushare. Njengomntu ke oyithandayo nayikhathaleleyo le nkqubo uzamane ucofa ushare. Bawo pamba sibheke kude. Bawo simanyelwa naseflightini bawo. Ewe. Simanyelwa naseflightini. Idla ngothini la jingle yethu ivulayo. Idla ngothi ukopipe uThixo ukhona uThixo napha kweza nqwelo moya. Ufikile kopipe waya phezu kwamafu bawo. Bawo sizawuyaphi ngoku. Bawo sicela abantu basilinde kule ncwadi kaMvangeli uYohane isahluko seshumi elinesibini. Sizoqala kula vesi yokuqala siyophela kula vesi yesibhozo. Yohane chapter 12 verse 1 up until verse 8. Oh Yesu walila, Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, hallelujah, hallelujah, oh Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguYohane sahluko se-12 kwivesi yokuqala ukuya kutsho kwivesi yesi-8. Ivangeli engcwele ngokubhalwa nguYohane chapter 12 verse 1 ukuya kutsho kwivesi 8. uMaria uthambisa iinyawo zikaYesu. Ifundeka ke ngolu hlobo. uYesu ngoko kwiintsuku ezintandathu eziphambi kwayo iPasika weza eBhethani, apho ebekhona uLazaro owayefile, awamvusayo kwabafileyo. Ngoko bamenzela isidlo khona, waye uMarta elungiselela. uLazaro ke ebengomnye wabo babehleli naye besidla. Wathabatha ke uMaria iponti yamafutha aqholiweyo enadosi enganqendiweyo exabiso likhulu, wathambisa iinyawo zikaYesu, wazisula iinyawo zakhe ngeenwele zakhe. Yazala ke indlu livumba lamafutha lawo aqholiweyo. Uthi ngoko omnye umfundi wakhe, uYuda Iskariyothi okaSimoni, lowo ubeza kumncatsha. Bekungani na ukuba la mafutha aqholiweyo angathengiswa ngeedanariya ezi300 kuphiwe amahlwempu? Watsho ke kungengakuba ebakhathalele amahlwempu, watsho kuba ebelisela, inaye ingxowa ziphathwa nguye izinto ezifakwa kuyo. Uthe ke ngoko uYesu, myeke, uwalandolozele imini yokungcwatywa kwam, kuba amahlwempu la nihleli ninawo, mna ke anihleli ninam. Lilizwi lenkosi eli eliviwa bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi okufundwa kwalo nguYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Siamo
Nkosi nditembe wena mandingaze ndidaniswe. SikuYohane 12 sibe sikuverse 1 yokuthi kuverse 8. Bawo ke ngizamane ndixhathisa pha kulaa ndawo ino-4 kwakunye no-5. Uthi ngoko omnye umfundi wakhe, uYuda Iskariyothi ukaSimoni, lowo ubeza kumncatsha, bekunani na ukuba la mafutha aqholiweyo angathengiswa ngedenariya ezi300 kuphiwe amahlwempu. Kuthiwa bengawakhathalelanga nowakhathalela ke la mahlwempu, kodwa ke ngalowo umzuzu kufuneke kuphiwe amahlwempu. Sibaliselwa ke kakuhle ngokuba uYesu ubuya eBhethani apho wayevuse uLazaro emveni kokucingwa into yokuba akanalo igunya lokumvusa. Sele kuntsukune lo mfo elapha ngoku makayekwe. Wabesithi uYesu makuqengqwe nje ilitye, wamvusa uLazaro, wathi mabamkhulule izithandelo ngoba uselevukile. Ngoku ke xa ubuwenze into enkulu endaweni ethile, akukho lula njengoba abantu bayilibale loo nto. Xa inokukhunjulwa yiBhethani, iyakuba kukakhulu ngabantu basendlwini apho uLazaro wayehlala khona, ngoba uMaria aba ngaba babesithi ukuba ubukhona angengafanga uLazaro, kodwa bambona into yokuba uYesu usebenza naxa ithemba lethu thina liphelile. Afika uYesu athi into yokuba wena ucinga into yokuba xa kuphele ithemba kuwo amandla aphelile kum, ndiza kubonisa into yokuba uYesu akaxakwantu. Aba bantu bayayazi loo nto, into yokuba ngoku ayikho indawo uYesu anganakufikelela kuyo. Ngoko xa ebuyayo yenza isense into yokuba aba bantu bamququzelele. Leyo into yinto ibinokwenziwa nakweliphi ikhaya, ngoba sancedakala ngenxa yaloo mntu. Bantwana bahle bakaThixo, sidla ngobona nokuba ngumfundisi ebethandazele umntwana kwelo khaya. Xa efika kuyaququzelwa, sele kungekho nto yokutya, kuhanjwe kuyokucelwa noba kuse-next door iswekile okuba umfundisi afumane iti okanye ikofu eshoqololo, ukwenzele xa ephuma apha abone into aba bantu ngabantu abanombulelo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku mhlawumbi uMaria ufikelelwa zizinto ezinjalo, uyababona into yokuba sekusityiwa apha. Le nto yinto eyenziwa ngabantu collectively, ngoko ingangathi xa inophinda azise yakhe ipleyiti izawuba yinto engabonakaliyo leyo. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba sonke xa sifuna ukuveza indlela esibulela ngayo ngase ibonakale ebantwini. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko yile nto ethatha le oli yexabiso eqholiweyo ayithathe amthambise ngayo iinyawo. Bantwana bahle bakaThixo, awugqiba asule iinyawo zikaYesu azosule ngenwele zakhe. Bantwana bahle bakaThixo, ukwenzele uYesu athi xa ehamba athi akuvivumba elimnandi elisuka ezinyaweni zakhe kuthi qathi into yokuba lo umntu unawo umbulelo. Mhlawumbi xa edinga olunye uncedo uYesu uzawuyazi into yokuba abantu abanombulelo kakade ngabantu bokuncedwa abo. Mhlawumbi
uMaria ulungiselela nexesha elizayo ngoba umntu bawumnguni ongenambulelo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku lo mama uzama ukuveza indlela abulela ngayo kuYesu ngoba belingekho elinye ithemba ngaphandle kukaYesu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko uthi umntu awuzama ukwenza into entle esenzela omnye umntu. Kubekho abantu fokamnguni abacinga into yokuba baphucukile okanye izinto ezintle azimelanga ukwenzela abanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo, abantu sele behamba noYesu fokamnguni, abantu sele kuthiwa ngabafundi bakaYesu. Kubekho abantu abacinga into yokuba izinto ezintle zimele ukwenziwa okanye zimele ukuza nabo. Kutheni nje lo mntu esenza inkcitho engaka nje? Ngoba ayizanga naye lento. Mhlambi ukuba ibisibize naye bizabe yena nto enkulu. Mhlambi ebezawuthatha nekhamera ayibeke ukwenzele ihlabathi lonke liyibone lento ngoba ize naye. Kodwa ngoku ize nomnye umntu yinkcitha xesha le. Kukho abantu abalambayo, wena udlala ngamafutha aqholiweyo kunjalo nje anexabiso, wena udlala ngawo uwathambisa ezinyaweni zikaYesu. Yinkcitho etheni le uyenzayo? Akho mathuba fokamnguni uthi ucinga wenza okuhle ngenxa yokuba kukho umntu ocinga into yokuba akukho nto intle enokwenziwa nguwe, athi yinkcitha xesha le. Wena udlala ngexesha labantu, yiyeke le nto uyenzayo okanye isapha thina sikwenzele. Ubone mhlambi ngoba kwingqungquthela ethile fokamnguni uze neyona idea engangathi iphucukile, ayithathe umntu ayinyathele, ubuyichaza le nto mhlambi ekuseni uzama ucacisela yena, ayithatha athi ayizukwenzeka loo nto. Kunjalo nje abantu abazuyifuna loo nto kuthi xa kutshona ilanga abantu bedibene aze nayo ngobunjalo, aqhwatyele izandla athi kakade ndingoyena mntu ucingayo apha. Ngoba abantu bana babaluleke ukogqitha abanye abantu okanye abantu bafuna izinto ezintle zenziwe ngabo kuphela. Langathi uYuda lo fokamnguni ujikwe nayilaa nto kaYesu yokuba ehleli nje ubekwa ezimbekweni yena ngabanye abantu. Ingathi udikwe naloo nto, yile nto evusa izinto, into yokuba kukho abantu abalambayo njengoba nilibala kuqala inyawo lomfo. Mhlambi udikwa nayile nto eleke bengena nje noYesu, abantu abaninzi bayamlandela. Kukho ihloko ndiba elilandela uYesu akaziwa nokwaziwa, ngoku xa ethetha ngamahlwempu mhlawumbi azamlandela wona. Ngoba kukho abantu nje abahleli nje babona uzuko emntwini, bafuna ukuthatha izuko lo mntu. Zange seva lo mfo kuthiwa wenza ntoni, zange seva lo mfo into yokuba ukhona umntu amncedileyo. Kutshiwo nalapho into yokuba imali zaba bantu ahamba nabo zihlala kuye, kodwa zange seva esenzela mntu olihlwempu. Kodwa ngoku ufuna uthatha uzuko alibona kuYesu alinika amahlwempu. Bakhona abantu mfokamnguni abafuna izinto zibenhle kubo kuphela. Baninzi ke oJuda esihamba nabo. Baninzi oJuda esihamba nabo, kunjalo nje basondele kakhulu kuthi mfokamnguni. Abanye bamane beqhwaba izandla kuqala ukwenzele umnothise, umthathe umbeke ngaphambili ukwenzele azothatha oluzuko lwakho. Athi kakade umnguni nimbone kulaa ndawo kuyo wayencede ndim yena. Abantu ke abafana noYuda abo babangela abantu abakwazi ukwenza izinto ezintle babuye umva fokamnguni, ngoba ndizawuthi xa ndizama ucebisa ayikhashe i-idea yam. Abantu abafana noYuda aba babangela kubekho obuqhophololo bukhoyo, bantwana bahle bakaThixo, ngoba kukho abantu abazawufika bayigqwethe yonke le nto. Bantwana bahle bakaThixo, bathi abantu ngapha befuna ukulungisa. Bantwana bahle bakaThixo, kubekho abantu abazawugqwetha inyaniso. Bantwana bahle bakaThixo, baze bathi abantu abasengxakini abadinga uncedo babuye umva bathi akuncedakali mntu kakade kweli lizwe.
Silapha kule ngxaki esikuyo, silapha sibona imatshi apha iveki phela. Bantwana bahle bakaThixo ilandela abantu kungenxa yaba kukho Yuda abacinga into yokuba izinto ezi zifanele bona bathathe amalungelo ebantwaneni ngenxa yokuba bona bacinga into yokuba ngabona abantu abakhulu. Abanye bangafuni nokumamela abantu bomthetho ngoba bona bayazazi into yokuba banamagqwetha abo kanokutsho. Bantwana bahle bakaThixo ngabo bantu aba babangela into yokuba nesystem yethu yomthetho singakwazi ukuyithemba ngoba abantu baqhelile ukusebenzisa izinto zabantu bazisebenzisele bona. Inkosi yami. Namhlanje sizokuthi nina boYuda niyabona kunjalo nje niyaziwa into yokuba aninabudlelwane namahlwempu, nina aninabudlelwane nabantu abangcungcuthekayo kodwa nijonge isiqu zenu kuphela. Lo mfo wenza ingathi uyawathanda lo mfo amahlwempu fakamnguni kodwa siyamazi into yokuba ezadanariyo ukuba zinosiwa kuye angazifaka emqaleni. Bantwana bahle bakaThixo eli litutu eli bazalwane bam abathandwa inkosi ngoku sinengxaki into yokuba sithumela abantwana ezikolweni kanti akusekho bantu ezikolweni. Kukho abantu abafuna ukumosha abantwana nokumosha amakamva abantwana kunjalo nje baphule nenhliziyo zefemeli. Bantwana bahle bakaThixo namhlanje sizokuthi boYuda niyabona. Iskarioti mfo kamnguni bafundile. Iskarioti aba banje kunjalo nje banengqondo. Bantwana bahle bakaThixo bayazazi izinto emazithethwe phakathi kwabantu. Iskarioti aba bade bazi namalungelo abo. Bantwana bahle bakaThixo lonke babangele babe yingozi kakhulu ukuba sibaqapheli indlela abahamba ngayo. Bazalwane bam abathandwa inkosi sizazibona sisengxakini enkulu. Kudala sathengiswa bazalwane, kudala sathengiswa kunjalo nje nelizwe eli lethu kusekudala sibazi into yokuba kukho abantu abalithengisayo ilizwe kunjalo nje abanye bade bathengise nesizwe sethu esesimnyama kuba umuntu ejonge idanariyo kuphela. Namhlanje bazalwane sisondela kwaYuda. Lento niyenzayo niyayiboni niyabonwa bazalwane kunjalo nje mhlawumbi ningacingi into yokuba ingalo yomthetho ayizokufikelela kuni kodwa liyazithuba lokuba intambo le eniyisebenzisayo isetyenziswe nguwe kuphela uzirhintyele. Ngoba siyamazi uYuda waphelela phi nobukrelekrele nobukleva obubakhe nokukhathalela kwakhe lamahlwempu. Bantwana bahle bakaThixo siyamazi into yobuYuda ngulo wathengisa uYesu waze wathi wakuzifumana ezi zinto ebecinga zizamonwabisa yabuya isazela. Kunjalo nje bazalwane sizokuthi namhlanje izaba nguwe ukuba ingalo yomthetho ayilunganga namhlanje kodwa imithandazo yabantu iza kubhenca. Kunjalo nje noThixo isazela sakho sizaba kuwe sibe semqolo. Kunjalo nje ngoku awuzukwazi nokubukela iTV ngoba awuzukwazi nokumamela iradio, awuzukwazi nokungena ku-social media ngoba uthungela nje sibe sisithi ingalo yomthetho mayenze umsebenzi wayo. Sicela ubulungisa benzeke emntwaneni, isazela sizawuhlala kuwe kunjalo nje siza kombatha nawe uzubona into yokuba uyabona. uYuda Iskarioti lowo beza kumncatsha. Sinabantu abancatshwa umhla nezolo ngabantu bebathembile. Bantwana bahle bakaThixo nombono ongumuntu ongumama ethemba isikolo sokuba xa ndingekho umntwana uzawukhuseleka. Bantwana bahle bakaThixo kanti isikolo sigcwele uYuda Iskarioti. Bantwana bahle bakaThixo simane simbethe emqolo umama into yokuba kuzawulunga kunjalo nje thina imfuno zabantwana zihamba phambili.
Bantwana bahle bakaThixo, kanti lo mntu uhleli nabangcatshi, abantu abazamngcatsha lo mama xa ebheka phaa umntwana engasekho phambi kwakhe. Kutshiwo nalapha intoba lowo ubeza kumngcatsha uhleli phakathi kwabantu. uYuda ngoku uzama ukuzenza umntu omhle. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ukuba ibile xesha lethu bezaba ngoyena mntu onxibe isuti efanelekileyo ukwenzele bathi abantu xa bembona bathi ayinaba nguYuda lo. Bantwana bahle bakaThixo, bathi abantu xa bezama ukumthethelela nothi lo ebemmela amahlwempu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abangcatshi kakade baqala basondeze ukuthembakala apha ebantwini, kanti eyona nto aza kuyenza izawuhlaba ngaphakathi yophele entliziyweni. Namhlanje sizozama ukuthi wena Yuda, imini yakho iyeza, kunjalo nje izawufika ungacingelanga. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje isondele nje, isondele kakhulu. Namhlanje bazalwane sizama ukucenga into yokuba wena ubucinga ukuba nguYuda namhlanje yehlise loo nto. Bantwana bahle bakaThixo, abantu mabakhululeke ekwenzeni izinto ezintle. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ingalo yomthetho mayiqhubeke. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi namapolisa ayazama ukwenza umsebenzi wawo. Sizokuthi namhlanje nini oMariya abazawunceda into yokuba kuthanjiswe iinyawo zabantu abantliziyo ezophukileyo. Ningayeki ukuzama bazalwane ukulwela abantu abangakwazi ukuzilwela. Mhlawumbi nina niyazama kwezokona nizama kuzo, kodwa niyabethakala apho nibethakala khona, kodwa ayithi loo nto niyeke ukulwa nezikrelemnqa. Bantwana bahle bakaThixo, nina qhubekani. Mhlawumbi ngumsebenzi wenu lo ozawubangela isiqholo sivakale kubantu abaninzi. Sithembe nina bazalwane, kunjalo nje sicinga into yokuba owena msebenzi omkhulu uzakwenziwa nini ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Siza kuwe ke ngokubawo, siza kuwe ke ngoku. uYesu seyokulenga emnqamlezweni kungenxa yesi sigqibo senzeke apha. Ewe tata. Okanye kungenxa yokuthi le nkohlakalo nokunyoluka komntu akaThixo. Awu Nkosi yam. Bekungani na ukuba la mafutha aqholiweyo athengiswe ngedenariyo ezimakhulu 4 kuphiwe amahlwempu. Abantu abanyolukileyo nabakhohlakeleyo, ewe tata, banobuciko ukuthetha. Soze umve umntu onyolukileyo okhohlakeleyo esisiqhuza ngokuthetha. Uphimisela kamnandi tata, ulwimi, ngoba ukuxoka kwakhe kulandeliswa okunye ukuxoka ephethe ibhayi esithi lala gusha ndikuxhele. Awu Nkosi yam. Sibona intlekele enjalo apha, wangangathi umntu ucingela lowa kanti ucingela isiqu sakhe. Sibona umntu ecinga ngathi ucingela amahlwempu kanti ucingela inzuzo yakhe. Kwaye abantu abakhohlakeleyo nabantu abanentliziyo ezinde, bantwana bahle, bayathembeka ekuthetheni, bayathembeka ekuhambeni, bayathetheka okanye bayathembeka ekuhlaleni. Afike umntu athethe kamnandi, ucinga ubana tshini ngumntu le nto, kanti into engaphaya kufuku. Bantwana bahle bedinga, ucinga ubana ungamthemba lo mntu, kanti tshini madoda, uthi ushiya irhamncwa eliziqwenga apha endlini. Ngoba besingayicingi izolo into yokuthi ukushiya umntana esikolweni, umshiya notishara, bantwana bahle bedinga ukuthi uzikhanda ngenyeketyeni okanye ukubamba ikrele ngobukhali babo. Ngoba sibona ngoku namhlanje abazali bakhaleza mantshiyane okanye isizwe sikhaleza mantshiyane ngomntu besicinga ubana ngumntu enokuthenjwa. Umve naxa ethetha kakuhle okanye xa eme phambi kwabantu uyinto okanye emanyelwayo. Bedinga kodwa ngoku sikhala ngaloo mntu. Bantwana bahle bedinga sizozama ukuthi namhlanje bantwana bahle bedinga umhlawumbi mntu, bantwana bahle bedinga engangathi xa uthetha okanye xa usenza isixeko esi siyamamela. Sizofuna ukuthi namhlanje uThixo ukubhaqile kule nto uyijongayo. Ingangangathi wena bantwana bahle bedinga umhlawumbi, bantwana bahle bedinga imeko yakho okanye into oyenzayo, ingqondo yakho, bantwana bahle bedinga ucingela amahlwempu okanye ucingela aba bantu bangenanto. Kodwa namhlanje sizokuxelela ukuthi Judasi, uThixo ukujongile. Bantwana bahle bedinga sizokuxelela umhlawumbi nokuba ungakwazi ukuthetha kakuhle amagama, bantwana bahle bedinga ukwazi ukuphimelisa kakuhle, ukwazi nokwenza. Bantwana bahle bedinga ngoba lo mfo ukhokhelisa abantu abangenanto ngaphambili. Bantwana bahle bedinga ngoba ngamanye amathuba siyakwazi ukukhokhelisa. Bantwana bahle bedinga ingangathi into yethu esifuna ukuyenza sikhokhelise abantwana okanye sikhokhelise bantwana bahle bedinga uYesu ngaphambili. Kanti ezo zinto azithethi into okanye iingcinga zethu esizicingayo, kanti iingcinga zethu zikhohlekele
zimdaka, zinyukunyuku, ziphethizekiswe amahlwedinga ukungcola, ziphethizekiswe nayinkanuko lena ngoba uJudasi amahlwedinga uthe wakubona okanye wakujonga ingangathi isikhwama esi samahlwempu amahlwedinga siyakhula ngakumbi, wacinga ubana amahlwedinga zonke ezi zinto zifanele nayo. Ithi iBhayibhile eklemchaza lisela amahlwedinga. Umhlawumbi nathi asijonge abantu sibabeke ezindaweni eziphakamileyo, siyalibala ukuthi apha kubo bukhona ubusela obukhoyo. Amahlwedinga umhlawumbi asibeka abantu siyalibala ukuthi ikhona ikakade elilokuvuka. Amahlwedinga ngoba ngamanye amathuba kanye sifuna ukuyicinezela ikakade, asifuna ukuyicinezela ubusela bethu, asifuna ukuyicinezela inkanuko yethu isuke ivuke yona. Ngoba uJudasi umhlawumbi wayengayanga eplane ukuya nguYesu, kodwa xa ejonga ixabiso amahlwedinga lamafutha aqholiweyo, yasuka yathi inhliziyo yakhe engumkhohlisi ide ikhohlise nomnikazi wayo. Amahlwedinga yamkhandela amacebo, ubuqhelile ukwenza uthatha bhijana awuzubona. Umhlawumbi nalo mfo kaThixo okanye lesi sikhohlakali senze le nto kulo mntana, ngoba siyava utsho zikhona iikhesi ezininzi emane ezibethisa ngoyaba okanye emane amahlwedinga athi bana xana umntana ingangathi ufuna ukuthetha abiza umzali. Wenze le nto mosi nakoko kwesi siqhelo, wabiza umzali athi bana khangela isidima sesikolo esizobonakala, khangela isidima sam esizobonakala, khangela into zokuyenza umonakalo apha esikolweni. Ngoba kakade mosi amahlwedinga umntu okhohlakeleyo amahlwedinga unobuciko bokuthetha. Amahlwedinga uzobiza ihlazo apha kwesisikolo. Amahlwedinga uzobiza uhlazo le-community, baphela abantu bengazithethi amahlwedinga izinto ezenzekileyo kubo. Kodwa namhlanje sizowuthi amahlwedinga uJudasi, amahlwedinga ubhaqiwe namhlanje. Amahlwedinga siyakholwa mama, siyakholwa mama. Amahlwedinga siyakholwa kunye nomntanakho. Amahlwedinga ngoba abantu abaninzi bengathethi okanye amahlwedinga bengawavakalisi amazwi wakhe baphakame ukunikiveka kwakho. Umhlawumbi kuthi sikholwa amahlwedinga oJudasi ngoba bathetha bona amahlwedinga uvakale. Kodwa sizowuthi mama sizowuthi namhlanje siyakholwa ukubana uyenzile lo mntu amahlwedinga, uyenzile le nto amahlwedinga, uyenze enqibelo tayi. Uyenze lo mntu enxibe lo suti intle, uyenze lo mntu amahlwedinga ehleli kweso situlo sesidima. Amahlwedinga uyenzile lo mntu ebengekho umntu ebenokuthi uJudasi lisela. Amahlwedinga ngoba lo mntu uhamba noYesu kakade, ebengesoze athi xa ithetha lo mntu kuthiwa nguJudasi onokwenza loo nto. Amahlwedinga ngoba kakade umntu ohamba noYesu si-expect ukuthi ahambe noYesu. Kakade umntu ofundileyo otshatileyo ngakumbi si-expect ukuthi angayenzi le nto. Simthembile mosi ngabantwana bethu. Amahlwedinga unayo unkosikazi ekhaya, akenawuyenza le nto. Amahlwedinga ebantwaneni umhlawumbi umntu esijonga ukuthi unokuyenza le nto. Amahlwedinga ngubherhi ophangaphandle. Amahlwedinga ngubherhi ophangaphandle, umntu onabantwana bakhe. Amahlwedinga oyaziyo intlungu yokuthi ukhulisa abantwana kabuhlungu, ubabambe ngamazinyo. Akanawuyenza le nto. Amahlwedinga isazela sakhe siza kumkhumbuza uJudasi mosi. Umhlawumbi uyabazi ubuhlwempu. Akanotya imali yamahlwempu. Amahlwedinga ngoba uqediwe nguThixo, umthatha endaweni uThixo wambeka endaweni, wambeka endaweni. Sizothi kwenza izinto ezinjalo siyakholwa mama ukuthi lo muntu ungcwele kangaka uyenzile lo nto.
umhlambi nawe balabahle badinga ubukele le episode balabahle badinga umhlambi nawe uthi bana hayi angizukholwa kuprincipal lona balabahle badinga angizukholwa balabahle badinga umanager lona angizukholwa umfundisi lona unesidima emani lo muntu nomntana omncinci onani ebenganxibanga nakakubi ebengahambi nasebusuku balabahle badinga kodwa indoda ekhohlekeleyo balabahle badinga yathi ujonga isikhwama yabona ngathi isikhwama silungele yena balabahle badinga umhlambi balabahle badinga nawe uyazisola ngokuthi wendihamba ebusuku uyazisola ngathi balabahle badinga benginxibe kakubi kodwa sokuxelela namhlanje ubunganxibanga kakubi bekufanele ukuthi uhamba la xesha uhamba ngalo balabahle badinga ayikokwenza kwakho ingekukho nokunyathela kwakho oJudasi sizawuthi Judasi balabahle badinga xa udlwengula umntana abantu awudlwengulanga yena kuphela balabahle badinga awudlwengulanga yena kuphela sizawuthi Judasi bakungene ku-social media ukhangela ukuthi isizwe sinqongophele kangakanani esi sehlo senzeke kulo mntana omncane kangaka sizawuthi Judasi okay uthathe ithuba ufunde balabahle badinga ufunde i-comments zabantwana balabahle badinga nabantu abathi bana ndiyarelate kule meko balabahle badinga uthi ukhangele nawe uzibheke uzijongajonge ukuthi balabahle badinga yayilungile nalo nto uyenza ayisuka nokuba sinoyithengisa le nto noba siyithengisa sinikele emahlwembini nokuba ayikho appropriate indlela lena unxibe ngayo ayikho appropriate indlela oziconducta ngayo ekuhlaleni ayikho appropriate indlela ohlala ngayo ecaweni banibahle uzive umncinci ngokwenza kwakho kanti uJudasi banibahle badinga waleka ingubo yokubana ufihla banibahle badinga ukungcola kwakhe nokungcola kwenhliziyo kwakhe nenkanuko yakhe usuke wena umane usithi hayi kanene indlela ebeninxibe ngayo ayifanelekanga indlela ebenomjonga ngayo ayifanelekanga indlela bendenza ngayo ayifanelekanga sizokuxelela namhlanje ukuthi ayondlela ubunxibe ngayo ayondlela ukuthi balabahle badinga ubuhamba ngayo kodwa yindlela ukuthi uJudasi ethe ukubona amafutha aqholileyo athe ukubona isikhwama acinga bana zonke ezo zinto zifanele yena akade Mose balabahle badinga abantu abasezintweni banyathela enhlokweni zabanye abantu ukuze bafikelele apho bafikelele khona banyathela phezu kwe-emotion zabanye abantu banyathela phezu kwezidima zabanye abantu ukuze bafikelele apho bafikelele khona sizokuxelela namhlanje nokuba awukayithethi mani sizokuxelela ukuthi siyakuthemba kule nto uzayithetha sizokuxelela ukuthi sinawe sisizwe balabahle badinga nokuba umhlambe ekhayeni abakuthembu azizathu zithini balabahle badinga kodwa sinamhlanje sizokuxelela thina ubona siyakuthemba thina ngoba uyenzile loo nto sizokuxelela ukuthi siyakuthemba uThixo wezuka balabahle badinga uThixo wembeko angasikelela sisaveza oJudasi abasebomini bethu ngoKristu Nkosi yethu amen.
Bawo, Ewe dade. kolaa ndawo ethi watsho kuba ebelisela inaye ingxowa, ziphathwa nguye izinto ezifakwa kuyo. Lo mfo izinto ezisengxoweni njengonondyebo abafundi bakaYesu xa ndijonga nje, uyayazi into yokuba yimalini ekhoyo okanye zidanariyo okanye ziisilivere ezingakanani. Lishwa ke lelokuba kubi ukuhamba nesela. Ngoba isela limosha ibe nguwe lo ongangathi urongo. Ndithi xa ndijonga le nto uba uMnguni kube kangathi ukuba uYesu wayevumile kuthengiswe la mafutha aqholiweyo ngale mini, mhlawumbi uJudas engazange ayamkele isilivere le yabangela uYesu athengiswe ngayo. Mhlawumbi uba yayikhona le imali, mhlawumbi wabona uJudas into yokuba lo mfo akafuni ndibe nale mali, ndiza kuyifumana ngenye indlela. Ngoku xa ndijonga le nto, mhlawumbi isela lizawukwazi ukuzithethelela lithi uYesu ndanditshilo into yokuba masenze imali yesasiqholo, ngoku kuye kwanyanzeleka ndifumane imali ngenye indlela. Isela liyakwazi ukwenza isenzo salo ibe ngangathi siyathetheleleka. Bantwana bahle bakaThixo, bekungamelanga nijonge isidima sam kusini na kuyo yonke le nto eniyenzayo. Umntu uyenzile into, ugqibile, ngoku wenza abantu abafuna kwenza ubulungisa ibe ngangathi ngabo aba barongo, ngoba isela lihleli nje lilungiselela lona. Bantwana bahle bakaThixo, ningavali ndizawufika apho ngexesha elithile, kanti ufuna abantu balale ukwenzele kuzoqhekezwa. Athi mna hayi khange ndenze nto, kunjalo nje bendingekho. Bantwana bahle bakaThixo, azithi cebu kubucala. Bantwana bahle athumele oobhululu bakhe kumoshakale endlini, kodwa uqale wafika watyala imbewu yokuba makube lula ukwenzele into ethile yenzeke. Abantu isela liyakwazi nokuthi hayi bekutheni ukuze uhambe ngalaa ndlela. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku uziva ingangathi ndim lo orongo. Bantwana bahle bakaThixo, amadoda vokaMnguni ayakwazi ukuma athi bekutheni ukuze athathe ibhiya yam endimthengele yona, kodwa umntu ebezazi into yokuba ulungiselela ntoni. Kakade amasela ahleli nje ayazilungiselela ukwenzele mxa ngengxaki athi hayi bekunguye owenze into ethile. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi madoda namacebenu, niyabona into yokuba ubusela obu buyabhaqeka ngale mini. Yekani ubusela. Bantwana bahle bakaThixo, madoda yekani ukuzenza amaciko ngobunyundululu elibenzayo ebantwaneni basemakhayeni ethu. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi iyavela loo nto, into yokuba nokuba ningacinga nizawuzithethelela kanjanani, namhlanje niyabona. Nijongiwe bazalwane, kunjalo nje liyazi ixesha lenu. Bazalwane bam abathandwa yiNkosi, namhlanje sizokuthi niyabonwa. Indlela le eniyihambayo iyabonakala into yokuba inebatha. Bantwana bahle bakaThixo, nokuba nicinga into yokuba ninayo indlela yokuphuma, namhlanje sizokuthi ayikho loo nto. Bawo, liyingxaki isela
elazumthetho. Ewe bawo. Liyingxaki isela elazi i-technicalities Ewe bawo. zaloo ndawo. Ufika lisithi isela kakade into ethile ayenziwe ihlobo le nto. Hayi mani, hayi le nto ayenziwa eli hlobo, kanti lo mntu ulungiselela ubusela bakhe, kanti lo mntu ulungiselela inkanuko yakhe, ngoba ubusela mosi yinto engoneliyo. Ewe bawo. Uyaba namhlanje ngomso ophinda uba ubone ukuthi hayi mani andibhaqwanga, uphinde ube seke saba ke iswekile phaya ekhaya bawo, saba iswekile umama engekho, bantwana bahle bedinga uyakanye eswekileni, bantwana bahle bedinga uphinde ungcamle, uphinde uye, bantwana bahle bedinga uphinde uye uyibone seyiphelile esitromorweni, bantwana bahle bedinga. Kodwa likhona ixesha apho uzawubonwa khona uzowuthi bantwana bahle bedinga xa uvala ikhabhathi isukiwe iswekile, okanye bantwana bahle bedinga isuke ikhaphe iswekile apha, bantwana bahle bedinga emlonyeni, uthi usosula uyayiqabelisa ngendlebe. Likhona ixesha uThixo liphamba uThixo, bantwana bahle bedinga uyakuyeka uThixo. Kabulabonani ebesithi uyakuyeka uThixo akunika intambende. uThixo usakunika intambende nangoku, yenze le nto uyenzayo ebantwaneni bakho. Kodwa likhona ixesha bamahlwedinga apho uThixo azakuphamba khona, bamahlwedinga, ngoba bakhona abazali bamahlwedinga abalilelwa ngabantwana bengayazi ukuthi balilela ntoni, kanti behlukunyezwa nguwe Judasi. Namhlanje sizawuthi namhlanje uThixo likhona ixesha phaa khona aza kuyisonga khona intambo, athi bana enough is enough, bana bahlwedinga. Sengingatsho thina, sengingathi South Africa iphela ukuthi kwanele ngoku madoda, asikuThixo ngokwakhe athi kwanele, ngoba bahlwedinga usevile isikhalo baba nguThixo vayo lona. Judasi uza kubava abantwana bakhalayo uThixo ngawe. Amaxhoba masela namhlanje sizokuthi singangakwazi thina mfokamngoni ukuthetha noogxa bethu, mhlawumbi singangakwazi nokubalungisa, ngoba ekugqibeleni ngabantu abanamandla abacinga into yokuba abanawuxakwa nto, kunjalo nje abanawuxakwa indlela yokuphuma. Kodwa sizokuthi kumaxhoba amasela, bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi liyezithuba apho uThixo aza kunilwela khona. Bantwana bahle abathandwa lizwi lenkosi, liyezithuba apho uThixo aza kunilwela khona. Bazalwane bam abathandwa inkosi, ngoko ze ningayeki ukukhangela ubulungisa. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nabantu boMzantsi Afrika, bantwana bahle bakaThixo, sinayo nento yokwenza into yokuba senze isankxwe ngexesha elincinci siphinde siyeke. Bazalwane bam abathandwa inkosi, mhlawumbi kufikelela ithuba lokuba sibone into yokuba asiphumeleli kwesi sankxwe sisenzayo, kodwa singayeki umane sizeke emzekweni, siphinde sikhangele into yokuba ingaba ubulungisa buyenzeka na. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba senokwenzeka izawuthi le veki esiya kuyo mfokamnguni kujongwe enye into. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi amasela ivaliwe indlela yabo. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje sizawucenga urhulumente lo into yokuba enze umsebenzi ngokwendlela efanelekileyo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kuyenzeka bazalwane into yokuba siphelelwe ngamacebo. Akuphela amacebo ethu, sawucela uThixo into yokuba makangenelele. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba akho amathuba apho umntu sele encanyiwe engafunyanwa nokufunyanwa ebenguye ozizelayo azochaza into yokuba yayindim lowa. Kuzawuthi kufike ixesha lokuba uThixo adlale kuwe ngaphakathi ezintliziyweni, uzivelele ngokwakho, ngoba kakade isela alukho indawo enozimela ngayo. Bawo uJudasi uzibasela umlilo wakhe. Eyi nkosi yam.
zibasela isiwoko sakhe. Ewe Nkosi yam. Athi ke ngoku sayifumene lento ayifumanayo, amthengise uYesu. Nkosi yam. Amthengise ngoba ubusela kakade bana bahle bedinga uthi xa ubukhavarishe ngobunye ubusela. Ewe Nkosi yam. Uthi xa ubukhavarisha ngobunye ubuxoki. Nkosi yam. Ubuxoki phezu kobunye ubuxoki. Khangela xa ilenga okanye xa imbawula yakhe bana bahle bedinga imtshisa. Nkosi yam. Bedinga aqonda ukuthi ayiyatshisa le mbawula. Yatshisa Eyona mbawula, nto bana bahle bedinga endifaneleyo ukuthi mandilenge emthini. Bana bahle bedinga walenga uJudasi ngenxa yokuthi ngembawula azibasele yona. Bana bahle bedinga nawe umhlambi ngenye imini Judasi isazela sakho ozibasela sona namhlanje asizukulalisa. Ungayenza lento ungabonwa. Bana bahle bedinga bathi isazela sakho asizukulalisa. Bawo. Umhlambi nawe umane uyicinga lento uthi xa umjongile umntana abantu unangathi ubona umfazi. Bana bahle bedinga uthi xa umjonga bana bahle bedinga umntana omncinci ibe ngangathi ubona intombazana bana bahle bedinga eqinileyo. Usayicinga lento ufuna ukuyenza. Sizokuxelela namhlanje lo mbizi ufuna ukuyibasela iseza kujikela namhlanje ungakwazi ukuyitya. Lo mbawula ufuna ukuyotha namhlanje ufuna ukuyibasela. Bana bahle bedinga iza kujikela uthi bana bahle bedinga sekubanda. Bana bahle bedinga sowuhleli endlini yakho ufuna ukuyotha. Bana bahle bedinga isuke ukutshise ikukhuphele ngaphandle. Nkosi yam. Sizokuxelela namhlanje likhona ixesha bana bahle bedinga apha isikhalo salo mntana athi bana ndixolele bhuti, ndixolele malume, ndixolele tishara. Likhona ixesha apho khona liza kunkenketha ezindlebeni zakho. Nkosi yam. Uthi ufuna ukubhala indlebe bana bahle bedinga libe lihleli ezindlebeni zakho. Uthi ufuna ukulala bana bahle bedinga libe lihleli ezindlebeni zakho. Bana bahle bedinga ngoba likhona ixesha apho uThixo aziphambayo khona izinto. Bana bahle bedinga athi awudinga uthi ukukhalile ukuzenza izinto kodwa namhlanje athi uThixo yima ngoku. Bana bahle bedinga ngizile mna njengoThixo. Bana bahle bedinga ngoba uthi uYesu. Ewe bawo. Ayimyekeni lona enze. Bana bahle bedinga likhona ixesha apho uThixo athi bana hayi ngoku yekani. Bana usho omnye umakhulu xa yethetha besicinga bana okanye basisisa abantwana bethu ezikolweni. Bana bahle bedinga sinethemba ukuthi thina besingafundanga. Bana bahle bedinga thina besingafundanga mhlawumbi amaphiko angesikwazi komama bakhe angesikwazi kodwa ebazukulwaneni bethu sinethemba ukuthi isibane sizoqima. Asiqinywa nguwe isibane ukhe imithandazo ebhekisha lo mntana. Bana bahle bedinga ngenxa yobusela bakho, ngenxa yenkanuko yakho. Bana bahle bedinga khawucinge nomakhaya athandaza ngawe. Awukucinge bana bahle bedinga abamakhulu bathandaza ngawe. Awukucinge abatata bathandaza ngawe. Awukucinge lafamily ithandaza ngawe. Bana bahle bedinga kuloo nto ufuna ukuyenza. Bana bahle bedinga umhlambi nawe uhayikisileyo ngoku. Bana bahle bedinga uyayicinga le nto kuba uzibona ngathi unobunganga omnye. Sizokuxelela loo nto ufuna ukuyenza. Umhlambi likhona ixesha apho ungazumelana nayo isazela sibe simile phambi kwakho sikuxelela ukuthi wakubona ungayenzanga loo nto. Bana bahle bedinga sizokuxelela ukuthi uThixo uyabona namhlanje. uThixo ujongile. Sizokuxelela umuntu ohamba ebumnyameni ngenxa yokudlwengula. Sizokuxelela umuntu ohamba ebumnyameni ngenxa yokuhlukunyezwa. Sizokuxelela ukuthi sikujongile uyesinawe namhlanje. Bana bahle bedinga umhlawumbe uba awunabo abantu bokuthetha. Sizokuxelela akucinge ngathi akucinge ngeSouth Africa ethi ihamba nawe ndlela lena uyihambayo. Bana bahle bedinga uThixo ke akusikelele. uThixo akuthamsanqelise. uThixo uyakuthanda mani. uThixo ukuxabisile. uThixo uzohamba nawe le ndlela uyihambayo ngoku uthi kube sephakathini. Amen. Amen. Nentokwenza mandalo
Bawo, Bawo. masinikele ke ngoku, masinikele bawo. Bawo, siyacela kumntu oyithandileyo okanye oyithandayo inkqubo yethu, sicela ukuthi acofe usubscribe. Umntu ke ongekalayiki, sicela ukuthi ucofe ulike. Napha ku-comments ke sicela ukuthi umntu noka athethe le nto ayivayo isentliziyweni yakhe ke elo xesha athethe phaya mbana hayi indisikelele inkqubo yanamhlanje okanye ndibulise umama nomakhulu. Kanye nise aeroplane. Kanye ndise-aeroplanini. Kwindawo ke ohamba kuzo thina se-aeroplanini, nakwi-aeroplane leyo ohamba kuyo, sicela ukuthi icawe yabantu abangacawiyo uyichaze ukuthi iyafumaneka phaa kuYouTube ngentsimbi yesihlanu qho ngecawe. Sawumane ke ndihamba ke nalo mfana wakabonani, uyawumane ke ngamanye amathuba umbhaka shem ehamba nam. Ngamanye amathuba. Bawo ke masibulele kumntu wonke ke osibukeleyo kwade kwaleli thuba. Masivale ke inkonzo yethu namhlanje bawo. Bawethu osezulwini, yisewe Nkosi yethu enguYesu Kristu. Xa sivala le nkonzo, Thixo wethu oyingcwele, sizisa amandla akho kuwe, Thixo wethu oyingcwele, ngoba thina asinawo amandla, sizamile Thixo njengesizwe somntu omnyama, Thixo wethu, into yoba masilwe, kodwa Thixo wethu amandla ethu ahamba abe nesiphelo. Loo nto ke Thixo sisiza kuwe, Thixo sisithi akuphela amandla ethu, zungayeki ukusilwela wena Thixo wethu oyingcwele, ngoba buke wasilwela ngaphambili Thixo wethu kwingcinezelo esigqithe kuzo, sabonakala sigqitha ngapha kwazo Thixo wethu oyingcwele. Ngoku ke Thixo, xa kuphela amathemba into yokuba umntu omnyama ukhululekile nenzala yakhe ikhululekile, sithatha amandla Thixo siwabuyisela kuwe, ngoba umntu okwazi ukusilwela ngoku naphakade. Amen. Fefele Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya oyingcwele bungahlala kuthi sonke. Ithi buye iNkosi yethu ngoku naphakade. Amen. Amen, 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 Ubabuyile ecaweni, lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni. Ngoyena mntu ebesiyenzele yena lecawa. Masibulele kumntu wonke osibukeleyo kwade kwaleli thuba. Sibulele kumntu wonke osimameleyo kwade kwaleli thuba. Kwiindawo zonke nisibukele nenisimamele kuzo. Enkosi kakhulu bazalwane, masiphinde sidibane futhi kule cawa ezayo ngentsimbi yesihlanu. Enkosi bazalwane, le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Bhabhayeni. Bhabhayeni, Enkosi. Papa, you, Papa, you, Papa.